Keso kepangji kethur un-e pen Bina Rongpharpi aphan keso kelangji aphan kerap kachohang. Karbi Langpi aroi along puthot ok kipru arani kepaman pon. Dhansiri Youth Association ahin pen puthot toklang aputhak cherok tok amei padopon. Sadhana Rongpipi ahin pen rat aphan kerap kepajirpon. Korkanthi constituency keparlo Mensing Hanse arong along inut Bina Rongpharpi pu keduk thektik abangpi keso kepangji ajok kethur un-e pen an nangmandetlo. Kesodet aphan keso kelangji abang amatsi avedetlo. Kesodet abangpi achor ta avelo lapen asopo inutvet sita ajat abidi ta chiri thekthedetlo pusi nelitum apherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. Lasi kesodet abangpi aphan ajat abidi pen sita EM Raju Tisso lapen KAAC a-CEM Doctor Tuliram Ronghang atum rapvek tha pusi adon arap lapen rong arat pen pherangke athengno kachiningri padopon. Dongmukak pen Danielson Timung report, Malong News. Dei, kelak sai dei, machehang ta athai ave, keso abang non sikpiklo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri pon ke lapu-anlo. Non dobom a-EM Raju Tisso, lapente CEM akehai Tuliram Ronghang, alanglitum aphan, nelitum aphan laso kerung keso pen alanglitum nangrap thekji, nangrapji bon pusi nelitum ahin pen chiningri pon-iklo. Lasi laso keso ke nelitum nelitum tame ekhi det. Chiklo jonthom ne do-ikpo. Non chiklo jonthom dobomlo, dambomlo. Keso abangphu amen abang Bina Rongpharpi pu. Akeso abang ta hospital along ponlo. Hospital along pen abang ke laso sir nangpudunlo, Thong sir. Prescription ateng pen te ultrasound do ho, pipini lahai kuri nai pu amat laso ultrasound kuri damji aphan anta nelitum along akhi avedet amat dam thekthedetlo. Te dak bang ko-an dolang ho hem? Dak ke non ma ke la keso abangphu pen banghini avelo. Pu alangli ke asopo-iklo. Kesar abang avelo dei. Akesar abang ta avelo. Lason thakthak si akesar adin ahut tame lason kesung pen lok si alangli mane chevoi-iklo, chevoi-iklo. Mane kit. Jangmi puni phai 14 arni Karbi Langpi aroi along riso ejang atum pen ok kipru arani kepaman pon. Aningkanvang asonsi pining ta Umnarong alongri ariso ejang atum chingrumsi ok kipru padopon. Labangso ok kipru along prekjam adim pen penang an ok kiri atum chetongdunsi ok kiri aning arong chepipon rintilo pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Pini dak Umnarong Ronghang alongri, pini aningkan sektin pen Karbi riso ejang atum ok chopru. Mane rakom rani pen tangdet pen aphi lo tangte pini lasi riso ejang atum chopru chohunglo, pini abeng churi arme churilo. Aningkan sektin ta ha bi jangre jangre ahut adin pen lo. Mane ningkan pharo soselo lake ningkan suri pen lo. Lasi bi jangre jangre ahut pensi non anta lasi aporom puthi pensi pini okri okhung kedam. Lasi rakom rani pen chopru hungdet pen lo pu tangte chopru longlo pusi lasi aron pen lasi riso ejang atum pen kachopru lo pini arni. Tangte la Karbi Langpi along. Isi alamthe pen dei la ok kebengdun nangkok laso aron abang nangli han kachini tha. Mane riso ejang atum ta mane hala hiru pu rumet ta laso hiru kachopor dam anam lo. Lasi pini arni ta asapvet le beng longne mane hadak thekar do ja do halaso thekar aphan lasi abeng arme chopi nangji apot ma lasi rakom rani pen punoi ba riso ejang atum ta lasi abeng bengdun nangkoklo. Ante nanglitum patirpi vek abang ke pini asong pen ma mate nangtum methang rong pen ma? Lake Umnarong Ronghang alongri ha aphrang pensi, hako pensi kebilo. Amat lasi rakom rani pen pudetlo, habe haren atum pudetlo pu tangte mane pini pen ke, kene riso ejang atum ta longlo si ki. Jangmipo 14 arni lethot ta DYA atum pen lo kecharli osomar atum aphan kitap ronpon. Dhansiri angkang 500 sose lo kecharli osomar atum aphan kitap ronpon tanglo. DYA patirpi ponsi pini Upper Dikrong, Monsing Teron arong, Carlos Sangma Garo arong lapen Hemari Ingti arong rong thom along mei padoponsi bidi sore chethanponsi hadak lo kecharli osomar atum aphan DYA atum pen than mumponlo. Mei along chetongdun lake DYA pen Harsing Rongpi, General Secretary, Thengklong Rongpi, AGS, Rubising Terang, Social Service, Monsing Teron arong pen rong asar Sotro Teron arong pen ongdung arat atum chetongdun. Diphu pen Rustom Ronghang report, Malong News. Pini nanglitum, dak nelitum Monsing Teron arong kevang DYA atum aphan neli kachoro parpiklo, athe osomar aphan kethek nangji kere nangji pu laso kitap nangkeron pen nanglitum aphan an kachepadu pen kevang ke nanglitum aphan neli nangchoro parpiklo. Lason thakthaksi kevangjilang apor ahut tame nanglitum vang nangji lapen ansi chirung nangji, lasi nelitum aphrang tame alangli youth atum nelitum arong khela dula tame thek nangji pura nelitum aphan football lapen volleyball tame net tame nangpajir tanglo, lasi alanglitum aphan neli choropiklo, lasi alanglitum aphan asose ilitum Karbi arat aphan kepang kangthur ponji aphan kethek nangji aphan alanglitum kabor-i apot alanglitum aphan choro parpiklo. Lasi osomar aphan sitame kethek nangji, kitap porhi thek nangji pusi alanglitum kabor-i apot neli alanglitum aphan neli kurvangthu asose achethe pading nang pusi neli ahin pen neli gaonbura. Sarupathar constituency keparlo lakha phai kethom Dilaujan polling station atum aphan Sadhana Rongpipi ahin pen football kepathu ahormu keron pon ajaimek dengpon pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Labangso amei along rong asar Kangbura Ingti, Lina Kropi, Sipahi Timung, Sabitri Rongpipi anparta BJP local committee amephu Raju Ingti pen chenglok atum ta chetongdun. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News.